Bonsoir, bienvenue à cette soirée virtuelle de poésie et de traduction. Merci d'être là. L'événement est présenté par La Poésie Partout dans le cadre des rencontres multilingues en poésie. Je m'appelle Jonathan Lamy, j'ai eu le plaisir de commissarier cet événement avec Flavia Garcia qui co-dirige aussi les rencontres multilingues en poésie. L'ensemble de l'événement est soutenu par le Conseil des arts de Montréal, qu'on remercie, et cette activité particulière a aussi reçu un soutien de l'Association des traducteurs et des traductrices littéraires du Canada, qu'on remercie également. Ce que vous vous apprêtez à voir, à visionner, ce sont 7 vidéos inédites, donc qui ont été créées spécialement pour cette occasion, parce que, bon, on aurait peut-être pu être dans un endroit live en chair et en os et en présentiel, mais ce sera pour une prochaine fois. Donc, pour l'instant, ce sont 7 vidéos créées, montées, pensées spécialement pour cette occasion qu'on vous présente. Ces vidéos-là sont portées par des poètes et ou des traductrices, des traducteurs. Il y en a 7. Vous avez plus d'infos sur ces merveilleuses personnes sur le site web de La Poésie Partout, lapoésiepartout.com. Et juste quelques mots pour vous mettre un peu dans l'ambiance. Donc, il y a des textes et des traductions majoritairement en français, mais aussi des poèmes en espagnol, des poèmes avec des mots en anglais, en guarani, des textes qui ont été traduits vers le luxembourgeois, très agréable à entendre. Merci Joël Pourbet pour ça. Et des traductions aussi de différentes langues vers le français, donc des traductions de textes russes, perses, quoi d'autre, espagnol évidemment, et même des textes aussi en chinook et en yiddish. Donc sur ce, je vous souhaite une bonne soirée. Je remercie les poètes et les traducteurs de leur collaboration, Farid Kassouf aussi au montage, et bon visionnement. Студень. Главное блюдо зимы. Татьяна Толстая. Le plat principal de l'hiver de Tatiana Tolstaya. À vrai dire, j'en ai toujours eu peur depuis l'enfance. C'est qu'on ne prépare pas ça n'importe comment, n'importe quand, mais bien pour le jour de l'an, au creux de l'hiver, lors des journées les plus courtes et cruelles de décembre. Il fait noir de bonne heure, les réverbères sont nimbés d'aiguilles, c'est un gel cru. On respire à travers sa mitaine. Le froid fracasse le front et engourdit les joues. Et c'est là, comprenez-vous, qu'il faut préparer l'aspic. La gelée. Son seul nom fait tomber la température de l'âme et aucun foulard de duvet gris de Rambourg ne saura vous protéger. C'est une religion, la préparation de l'aspic. C'est un sacrifice annuel, mais on ne sait pas trop pour qui, on ne sait pas trop pourquoi. Et ce qui se passerait si on ne le faisait pas, ça non plus, ce n'est pas clair. Mais il paraît qu'il le faut. Il faut se rendre dans le froid, au marché, toujours à moitié sombre, toujours frigorifique. Passer les bocaux de conserve, la crème fraîche, la crème sûre fleurant l'innocence des jeunes filles. Passer l'artillerie de patates, de betteraves, de choux. Passer les collines de fruits, passer les sémaphores des mandarines. Vers le coin, au fond. C'est là que se trouvent les billots, le sang et les haches. Appelez la Russie à la hache, à cette hache-ci dont la lame plante ses dents dans le rondin de bois. La Russie est là. La Russie est venue choisir son morceau de viande. Igor, tranche des pâtes pour la dame. Igor prend son élan. Crac! Il sectionne les genoux blancs de la vache, découpe des jarrets. Certains achètent des morceaux de gueule, des lèvres, des narines. Et ceux qui aiment le bouillon de porc prennent des pâtes aux jeunes sabots. En prendre une dans ses mains, effleurer sa peau jaunâtre, ça fait peur. Et si elle répliquait en vous serrant les doigts? C'est qu'ils ne sont pas tout à fait morts, c'est bien ça le problème. Il n'y a pas de morts, ils sont découpés, amputés, ils n'iront plus nulle part, ni même ne ramperont, ils sont tués, mais ils ne sont pas morts. Ils savent que tu es venu les chercher. À présent, achetez ce qui est sec et propre, l'oignon, l'ail, les tubercules, et rentrez à pied dans le froid. Crouch, crouch. Le vestibule frisquait. Quelqu'un a encore dévissé l'ampoule. Tu trouves le bouton à tâtons, son œil rouge s'allume. Dans la cage d'escalier se dévolent d'abord faiblement les boyaux, puis la cabine elle-même.
Nos vieux ascenseurs pétersbourgeois se meuvent lentement, déclinent les étages clic par clic, éprouvant notre patience. Le sac aux pattes tranchées pèse sur le bras. On sent qu'au dernier moment, elles ne voudront pas entrer. Elles s'agiteront, s'arracheront et s'élanceront au loin, battant la mesure sur le carrelage. Tac-tac, tac-tac, tac-tac. Peut-être que ce serait pour le mieux? Non, trop tard. À la maison, les laver et les plonger dans le chaudron, à grand feu. Et voilà, ça frémit, ça bouillonne, et toute la surface se recouvre de vagues grises de saleté. Tout le mauvais, tout le lourd, l'effrayant, tout ce qui souffrait, s'agitait, s'élançait, grouinait, meuglait, ne comprenait pas, résistait, grognait, tout ça est sorti en saleté. Toute la douleur, toute la mort est évacuée, s'enroule en un léger feutre de crasse. C'est la fin, l'apaisement, le pardon. Et maintenant, jeter toute cette eau mortelle, laver comme il faut les morceaux tranquillisés à l'eau courante et les remettre dans un chaudron propre avec une eau toute neuve. À présent, ce n'est que de la viande, de la nourriture ordinaire. Tout ce qui était terrifiant est parti. Une fleur tranquille de gaz bleu, une petite chaleur. Laissez-le tout cuire doucement. C'est une histoire de 5-6 heures. Pendant que ça cuit, on prépare tranquillement les légumes, les oignons. On les jettera dans le chaudron en 2 temps. 2 heures avant la fin, puis 1, et on sale bien, c'est tout. En fin de cuisson, ce sera la transsubstantiation totale. Dans le chaudron, il y aura un lac doré, une viande parfumée, et à ce stade-ci, rien, absolument rien ne fait plus penser à Igor. Les enfants sont arrivés, ils regardent et n'ont pas peur. Maintenant, on peut leur montrer la soupe et ils ne poseront pas de questions. On passe au chinois, on débite la viande, on la hache d'un couteau affûté à l'ancienne, comme à l'époque du tsar et du tsar précédent et du tsar avant lui, avant l'invention du hachoir à viande, comme au temps de Basile le Ténébreux, d'Ivan Ier, des Coumans, de Rurik et de Sinus et Trouvard qui n'ont jamais existé. Disposer les bols et les assiettes dans chaque plat, écraser une gousse d'ail. Dans chaque plat, déposer la viande hachée. Dans chaque plat, verser des louches de bouillon doré lourd et dense de gélatine. Voilà, c'est tout, notre travail est fait. Le reste, c'est le froid qui s'en chargera. Emporter soigneusement les assiettes et les bols au balcon, couvrir les tombeaux de couvercles, sceller de pellicules et attendre. Tant qu'à y être, s'attarder un peu sur le balcon, enroulé d'un foulard. Fumer, regarder les étoiles d'hiver, n'en reconnaître aucune. Penser aux invités de demain, à ne pas oublier de repasser la nappe, d'apprêter le réfort de crème sûre, de chambrer le vin, de congeler la vodka, de râper le beurre, de servir la choucroute, de couper le pain. Se laver les cheveux, se changer, se maquiller, fond de teint, fard à joues, rouge à lèvres. Et si on a envie de pleurer sans raison, il vaut mieux pleurer tout de suite pendant que personne ne regarde. Éclater en sanglots insensés, s'étouffer de larmes, s'essuyer de la manche, écraser son mégot sur la rampe du balcon, se brûler les doigts et viser à côté. À côté de quoi? Ce n'est pas clair. Car c'est impossible de vraiment savoir où et comment viser. Je connais un mot en luxembourgeois, moyen, et je suis tellement fier de le prononcer. Moyen. Bonjour. Le Grand-Duché du Luxembourg est un pays multilingue, l'allemand, le français et le luxembourgeois qui est devenu la langue nationale officielle. Ce vieux parler issu de la famille des langues germaniques connaît au XIXe siècle sa première grammaire. Son orthographe se stabilise seulement depuis une quarantaine d'années. Parmi les 600 000 personnes parlant le luxembourgeois dans le monde, il y en a une qui m'importe, ma mère. Elle ne m'a pas appris le luxembourgeois ni l'allemand. Cela a fait naître en moi un profond sentiment d'étrangeté envers le langage. Autrement dit, je suis devenu poète, cherchant à mettre au monde des silences et des mots. Laissons maintenant mes poèmes aller à la rencontre de ma mère, de sa voix, sa langue maternelle. Frieden rondom de zee, eng lang Zeit hier, wir schwammen, am Platz zu zerscheren, große Fichtwarm beweist aus dem ausgestorbene Busch. Reflexionen verdampen.
den von der Plattform, den Aufbau von der Platz, Changement von der Zeit. Ich werfe eine ganz glatte Kiesel, trink vom Wasser wüssen, fallen, stirven nicht, sie beruhigen, könnt noch mehr aufwärts fahren. La paix autour du lac. Il y a très longtemps, les mots nageaient au lieu de se démembrer. Un grand pain témoigne de la forêt disparue. Les reflets s'évaporent au bout du quai. Démantèlement de l'espace, désarticulation du temps. Je jette un galet bien lisse. Les rondeaux grandissent et les rides ne meurent pas. Les rides s'apaisent. Quelqu'un viendra après moi et les retrouvera. Ich habe gedacht, er wäre Prisonnier von der Straße. Ein groß amerikanisch Tier, sind parfümiert, gilzig Blumen, Beien feiern du, die erdlich stift. Geht zurück an Treicht, all angelenkt zu sinn, schnurft nom Rehn, Drüpsen wo mein Gesicht getraf. Ich sie neicht, ohne Streit, Wasser Sonne, Luftsappen von der Landschaft. Je le croyais prisonnier de la rue, un grand tilleul d'Amérique. Ses fleurs jaunâtres, odorantes. Les abeilles font la fête. La profondeur terreuse remonte vers les bruissements. L'être vieux et vert s'ébroue après la pluie. Et les gouttes frappent mon visage. Je ne suis rien sans la douceur, les sèves aériennes du paysage. Zukunft geht an, weit weg von den Ahnen. Wir sind zu spät, aber bald zu spät. Von der Pur ausgestellt, von anderen dissekiert. Die Luft, die wir atmen, als die Luft, die wir mengen. Meine Spaziergänge sind hartnäckig. Ich stille Stoß bei der Entree vom Viaduc. Ein Achille, wie was, modest an den Schauren, als Engerlach, Da Vinci an ihrer Lézarde. Le futur vieillit loin des yeux. Il nous reste le trop tard, le presque trop tard, exhibé par les uns, disséqué par les autres. L'air que l'on respire devenu l'air que l'on pense. Les promenades sans tête. Un jaillissement muet, une vivace Achillée à l'entrée d'un viaduc. Modeste sous les bourrasques, elle habite une lézarde. Suc, sève. Un instant inoubliable prophétise cette vérité. La qualité d'un mur réside dans son imperfection. Wo dulzig durch die Wissenszeit, durch die Filzen Zauberbrücht, wo triert lernst Muselduftig blüht, den Himmel Wein ans Mischt. Da das uns Land, für dat mir gif, ein jeden alles wohn, ans Themisch Land, dat mir so tief an unseren Herzen droht. Alors, français. Là où l'Alzette traverse les prairies, où la Sûre casse les montagnes, là où Trieul fleurit le long de la Moselle, le ciel nous fait du vin. Ça, c'est notre pays, lequel nous fera tout ici-bas, notre patrie que nous portons profondément dans nos cœurs. Et voilà. Attends.
Des signes, alors. Ah, De un cielo de ceniza cuelgan los puentes que unen un día al otro, mientras la noche pasa vestida de mendigo, y en las camas del ejército de salvación los vagabundos sueñan con el hada de la heroína. Por dos soledades vuelan besos de papel de diario, y jóvenes dibujan tazas de café sobre la mejilla de sus novias. Entre las alas mojadas del boulevard y el humo del cannabis, pasan traficantes enamorados de mujeres árabes que en el hijab escondieron la luna del Mile End. El color de mis ojos tropieza con el estuche de los saxofonistas del metro. Los nenes hacen el día más pequeño para poder guardarlo en el buzo. El sonido de un tren destartalado me parte en dos el alma. Reventaría a piedrazos los vidrios del Royal Bank, porque el capitalismo y el progreso nos roban un mundo libre, dijo un estudiante suizo mirando al mongoyal, ese animal blanco que espía detrás de las escaleras por donde la tarde baja a toda velocidad hacia las luces de Saint Laurent, en tanto las sombras duermen en los parques a la intemperie. D'un ciel de cendre pendent les ponts qui lient le jour au suivant, tandis que la nuit passe habillée en itinérant et que sur les lits de l'armée du salut, les vagabonds rêvent de la fée à l'héroïne. Au-dessus des deux solitudes volent les baisers de papier journal et des jeunes dessinent des tasses de café sur les joues de leurs fiancés. Entre les ailes mouillées du boulevard et la fumée du cannabis passent des trafiquants amoureux de femmes arabes qui portent la lune du Mile cachée sous le hijab. La couleur de mes yeux trébuche sur l'étui des saxophonistes du métro. Les gars rendent le jour plus petit pour pouvoir l'enfouir sous leur polar. Le son d'un train déglingué fend mon âme en deux. Je ferai éclater à coups de pierre les vitres de la Banque royale, parce que le capitalisme et le progrès nous volent un monde libre, a dit un étudiant suisse qui regardait le Mont-Royal, cet animal blanc qui guette depuis les escaliers, comme à l'après-midi dévale les marches à toute vitesse vers les lumières de Saint-Laurent, alors que les ombres dorment dans les parcs à ciel ouvert. El paisaje de Rupak Tené dice, dame la mano. Se mete entre las grietas del día y como en una sala de interrogatorio baja la luz para que yo no pueda ver las palabras que se usan para decir lo que duele. En sus callejones relinchan caballos con alas de graffiti que los Hells Angels mean en la oscuridad. Así camino hasta quedarme sin camino, en lugares muy cansados de ser lugares, y tirito mi sombra en el perfume azul del Darling Bar. El tiempo pasa como estaciones de metro. El deseo quema papeles. La memoria es un árbol talado a mitad de la autopista. Le paysage rue Partenay dit « Donne-moi la main », s'introduit dans les fissures du jour et comme dans une salle d'interrogatoire baisse la lumière pour que je ne puisse pas voir les mots dont on se sert pour dire ce qui fait mal. Dans ces ruelles hennissent les chevaux aux ailes de graffiti, où les Hells Angels pissent dans l'obscurité. Ainsi je marche jusqu'à manquer de chemin aux endroits fatigués d'être des endroits et frissonne mon ombre dans le parfum bleu du bar Darling. Le temps passe comme les stations de métro. Le désir brûle des papiers. La mémoire est un arbre taillé au milieu de l'autoroute.
Todo es temible como las fieras que inventa la imaginación para no sentirse sola. Un lobo respira y corre un ciervo perseguido por la muerte. Como un loco acechando en el jardín, sonrío entre los párpados amarillos de las hojas y sobre la nieve dibujo una máscara para el cadáver que mira el cielo con los ojos inmóviles. Tout est redoutable comme les fauves que l'imagination invente pour ne pas se sentir toute seule. Un loup respire et un cerf court, poursuivi par la mort. Comme un fou aux aguets dans le jardin, je souris entre les paupières jaunes des feuilles et je dessine un masque sur la neige pour le cadavre qui regarde le ciel, les yeux immobiles. Desde Rue Ontario a Boulevard Saint-Laurent vas por la nieve con la carta de una mujer enterrada en tu cuerpo. La sombra del miedo escribe palabras en la lluvia y girás por el hueso de la tiniebla. Contame ahora de tus libros y de la parte del amor que no está hecha para vos desde hace tanto. Hay que limpiar tus vacíos. Mírame, la vida te busca. De la rue Ontario au boulevard Saint-Laurent, tu marches sur la neige avec la lettre d'une femme ensevelie dans ton corps. L'ombre de la peur écrit des mots dans la pluie et tu tournes sur l'os des ténèbres. Parle-moi maintenant à propos de tes livres et de la partie de l'amour qui n'est pas faite pour toi depuis longtemps. Il faut nettoyer tes vides. Regarde-moi, la vie te cherche. La eternidad es un cuerpo que nace luego de que amamos. L'éternité est un corps qui naît après avoir aimé. Atan nudos entre mi alma y mi boca. Arden en mis ojos árboles rojos. La mano que mece a Montreal para hacerla dormir es la misma que me acerca a mí mismo. On fait des nœuds entre mon âme et ma bouche. Dans mes yeux brûlent des arbres rouges. La main qui berce Montréal pour la faire dormir est la même qui me rapproche de moi. Un jazmín mengúa el aire de la fontaine y los muchachos hierven el corazón de un conejo de hojalata. Mano a mano se pasan el cálido iris de una fruta. Venden baratijas, se cortan mechones de pelo. Entre los beats de rave y Manu Chao, la lumbre fugaz del crack sube a los cuartos de sus arterias y ellos tiemblan, blancos como catedrales de morfina, absurdos como los pétalos de la nada. Un jasmin amenuise l'air de la fontaine. Et les gars bouillent le cœur d'un lapin à laiton, passent d'une main à l'autre l'iris tiède d'un fruit, vendent des babioles, se coupent des mèches de cheveux. Entre les beats de rave et Manu Chao, l'éclat fugace du crack monte dans les chambres de leurs artères et ils tremblent, blancs comme des cathédrales de morphine, absurdes comme les pétales du rien. La estación Rosemont y los estudiantes de ópera, parabrisas nevados, el Pierre Elliott Trudeau, Sandra, Jeremy, Rosita, John Sebastian, los malditos oficiales de migraciones, el Queen Elizabeth y su habitación 1742. Aquí fue el Bed Peace. Lennon, Yoko Ono, ¿sabe? Por una propina le muestro el cuarto. La Maison de la Poésie. Excusez-moi, where is Parc La Fontaine? Cajas de Grolsch, de Paner y Meteomedia. La nieve es roja a través de los semáforos. Sorry, I don't speak French. Referéndums y nacionalismo, cónsules. Atardecer en Mongolia. Leonard Cohen. Las meseras del Darling y el barrio latino. I'm from Haití. Haití, no Spanish. El ecologismo y el plató. Las vidrieras de San Catherine, la pena de los inmigrantes. Villa Marie, las escuelas.
Estos son los árboles al costado de la autopista. La station Rosemont et les étudiants d'opéra, des pare-brises enneigés, le Pierre-Éliott Trudeau, Sandra, Jérémie, Rosita, Jean-Sébastien, les maudits officiers d'immigration, le Queen Elizabeth et sa chambre 1742. C'est ici qu'a eu lieu le bed-in, Lennon, Yoko Ono, vous saviez? Pour un pourboire, il lui montre la chambre, la maison de la poésie. Est-ce que c'est moi? Where is Parc La Fontaine? Des caisses de Grolsch, dépanneurs et météo média. La neige est rouge à travers les feux de circulation. Sorry, I don't speak French. Référendum et nationalisme. Consul. Tombée du jour sur Mont-Royal. Leonard Cohen, les serveuses du Darling et le quartier latin. I am from Haiti. Haiti, no Spanish. L'écologisme, le plateau, les vitrines de Sainte-Catherine, la peine des immigrants, Ville-Marie, les écoles. Les voici, les arbres, sur le bord de l'autoroute. En el centro de hoy, la angustia de mañana. Como un sol entra a tu cabeza para derretir la imagen de todo lo demás. La madrugada de Montreal es un gato, sentado en las piernas de una mujer con la nariz fría. Luego de llamar a la puerta, se convertirá en polvo. Au centre du jour présent, l'angoisse de demain. Comme un soleil, elle entre dans ta tête pour faire fondre l'image de tout le reste. L'aube de Montréal est un chat, assis sur les jambes d'une femme au nez froid. Après avoir cogné à la porte, elle deviendra poussière. Para Cristian Meloño. Frentecita bañada en escarcha, corre entre los ataúdes de follaje por las venas de los caminos. Mirá cómo tu vida crece descalza y llora y no sabe decir el río que arrastra los disfraces de su vida. Nene, frentecita, de saliva densa, como los párpados de un mártir al cerrarse con un beso helado, como pluma entre las páginas abiertas al azar de un libro. Petit front baigné de givre court parmi les cercueils du feuillage par les veines des chemins. Regarde comme ta vie grandit, pieds nus, et pleure et ne sait pas dire le fleuve qui traîne les déguisements de sa vie. Petit gars, petit front, à la salive dense comme les paupières d'un martyr, quand elle se ferme d'un baiser glacé, comme une plume parmi les pages ouvertes au hasard d'un livre. Bonjour, Claudia Tilikum, Shalom Aleichem. Alors, je suis Chantal Ringuet. Je vais vous lire aujourd'hui un poème chinook, un poème yiddish et leur traduction française que j'ai préparée, ainsi que quelques extraits de segments inédits. Je commence avec un poème chinook qui nous est parvenu d'un auteur inconnu et qui s'intitule « Sentiment à la chinook ». Nika la langue allo wawa, nika tum tum kopet, nika ma wake ikta tsum, pi wake ikta mamuk, pi pittok mesika, nika wawa kla, oya, six. Ma langue est muette, mon cœur est calme, ma main n'écrira rien, je ne peux rien faire d'autre que penser à toi et te souhaiter.
Bonne nuit, mon ami. Je poursuis avec un poème de l'écrivaine Rachel Korn, née en Galicie, qui a vécu les 40 dernières années de sa vie à Montréal et que l'on surnommait la poétesse de la nature. Voici Von jener Zeitlied. Von jener Zeitlied is a Sud faran, von in Sud a Huis mit streuenem Dach. Es stehen 3 Sosnes und schweigen sich aus, 3 Schomrim auf ständiger Wach. Von jener Zeitlied is a Vogel faran, a Vogel bräungel mit a reutlicher Brust. Kommt dort zu fliehen jeden Winter aufs Neu und hängt wie a Knosp auf dem nackten Kust. Von jener Zeitlied is a Steschka faran, also schmal und scharf wie der dinster Schnitt. Und Emets, was hat sich verblonget und Zeit, geht dort und mit Stille und Borwese tritt. Von jener Zeitlied kennen Wunder geschehen, noch heint in a Tag, was ist kmarne und grau, wenn duft rein in dem Glas von der Scheub, die zerfiberte Bänkschaft von wundiger Schau. Von jener Zeitlied kennt mein Mama a Reus und stehen auf der Schwelle a Weile vertracht und mit Durchverein wie einmal genug sich gespielt schon, du siehst nicht, es ist Nacht. Et voici ma traduction qui est apparue dans Voyage de Montréal, une anthologie dans le Mébius 139. À l'envers du poème. À l'envers du poème, il y a un verger. Dans le verger, une maison de chaume et 3 pins qui s'élèvent en silence, 3 gardiens en constante surveillance. À l'envers du poème, il y a un oiseau blond ambré à la poitrine rouge. Tous les hivers, il revient voler et s'accroche, tel un bourgeon, dans un buisson nu. À l'envers du poème, il y a un sentier comme la plus mince des incisions, et un être égaré dans le temps foule ce sentier pieds nus, en silence. À l'envers du poème, des choses étonnantes surviennent, même pendant ce jour sombre, quand palpite sur le carreau de la fenêtre la nostalgie fiévreuse d'une heure blessante. De l'envers du poème, ma mère peut surgir, debout, sur le seuil, perdue dans ses pensées. La voilà qui m'appelle comme jadis, assez joué. Ne vois-tu pas? C'est la nuit. Et je vous lis maintenant, pour terminer, quelques inédits, quelques poèmes qui vont paraître dans mon recueil Forêt en chambre au printemps, aux éditions du Noroît, et dans lequel j'aborde le lien intime qui m'unit à Rachel Korn. Dans mon dos, une silhouette se réveille. On dirait une haute colline. Quelque chose de plus grand que nous, quelque chose qui nous dépasse et nous relie. Un crépitement entre tisons et étincelles, une crispation d'éternité. Dans son dos, la montagne s'ébruite, fièvre des cieux, l'orage gronde, les bêtes déguerpissent et se terrent, les eaux s'écoulent, dans la fureur, le paysage impétueux brûle.
Brouillard d'avril dans son jardin, main gelée. Elle revêt son châle au motif ajouré, pose la cafetière sur le feu, dépose une bûche dans l'antre, se réchauffe près du foyer. Sous ses doigts agiles, l'écriture chemine. Quelques vers descendent sur la page. Dans la force du jour, un poème yiddish apparaît. Des roses de papier s'élèvent vers les collines hérissées de toits. Papierne Reusen. Quelques rumeurs parmi les zébrures. Elle avance au milieu du rêve, tient la plume dont le tracé révèle, tout autant qu'il cache, la parole des poètes qui s'ébruitent dans la plaine. Elle veut sauver une langue, la déplier dans le siècle. Chaque jour, elle libère une parole, lisse la matière qui se détache de son verbe. Ces vers racontent l'enfance émerveillée, devant les vastes plaines, les nuées d'hirondelles qui bondissent au-dessus des champs de blé, les coquelicots hissés à leur cordage, perdus parmi les bleuets, les épis de maïs qui se dénudent dans la chaleur torride de l'été, la brûlure des corps amoureux avant les sévices de la guerre, la rédemption des âmes fauchées à même le sol, le sourire des disparus, le visage de sa mère. Merci. Autre naissance. Poème de Fouloug Farrokhzad. Tout mon être est un verset d'obscurité, se répétant en lui-même, qui te mènera à l'aube des éclosions et des croissances éternelles. Je t'ai soupiré et soupiré dans ce verset je t'ai greffé à l'arbre et à l'eau et au feu. La vie, peut-être, est une longue rue que traverse chaque jour une femme avec un panier. La vie, peut-être, est une corde avec laquelle un homme se pend d'un rameau. La vie, peut-être, est un enfant qui rentre de l'école. La vie, peut-être, est allumer une cigarette dans la torpeur entre deux étreintes, ou le regard étourdi d'un passant qui soulève son chapeau et dit à un autre passant d'un sourire insensé « Bonjour ». La vie peut-être est cet instant sans issue où mon regard dans l'iris de tes yeux se ruine, et là-dedans il y a la sensation que je la mélangerai avec la compréhension de la lune et la perception des ténèbres. Dans une chambre à la grandeur de la solitude, mon cœur, à la mesure d'un amour, regarde les prétextes simples de son bonheur. Le beau déclin des fleurs dans le vase, la pousse que tu as plantée dans le jardin de notre maison et le chant des canaris ont la grandeur d'une fenêtre. Or, c'est ma part, c'est ma part. Ma part, c'est un ciel que l'accrochage d'un rideau me reprendrait. Ma part, c'est de descendre un escalier abandonné et de rejoindre une chose dans la pourriture et la mélancolie. Ma part, c'est une promenade nostalgique dans le jardin des souvenirs et de rendre l'âme dans la tristesse d'une voix qui me dit « J'aime tes mains ». Mes mains, je les planterai dans le jardin.
je reviendrai, je le sais, je le sais, je le sais, et les hirondelles, dans le creux de mes doigts en craie, pondront. Je mettrai une boucle à mes 2 oreilles, 2 cerises pourpres jumelles, et à mes ongles je collerai des pétales de dahlia. Il est une ruelle là-bas, où des garçons amoureux de moi encore, avec les mêmes cheveux en bataille, leurs cous minces et leurs jambes grêles, pensent aux sourires innocents d'une fillette qu'une nuit le vent emporta avec lui. Il est une ruelle que mon cœur a volée au quartier de mon enfance. Voyage volumétrique dans la ligne du temps, inséminer un volume à la ligne sèche du temps, le volume d'une image avertie revenant du festin d'un miroir. Et c'est ainsi, lorsque quelqu'un meurt et qu'un autre demeure, nul pêcheur dans un pauvre ruisseau coulant vers un fossé ne pêchera de perles. Moi, je connais une petite fée triste qui réside dans un océan dont le cœur se joue dans un pipeau de bois. Doucement, doucement, une petite fée triste qui, lors de la nuit d'un baiser, meurt et à l'aube d'un baiser renaît. Mirando pasar los barcos. En regardant passer les bateaux. Vengo a ver la resurrección de la luna. A mis espaldas, la ciudad agoniza en su falsa intimidad. No cuenten conmigo hoy para velar a sus muertos. He venido a ver la resurrección de la luna. Je viens voir la résurrection de la lune. Derrière moi, la ville agonise dans sa fausse intimité. Ne comptez pas sur moi aujourd'hui pour veiller sur vos morts. Je suis venu voir la résurrection de la lune. Un barco, inmenso y negro como la muerte, pasa empujando el día. Hay zozobra en la ciudad y quedan, todavía en llamas, gritos atravesando el viento. Un bateau, immense et noir comme la mort, passe en poussant le jour. Il y a de l'angoisse dans la ville et des cris, toujours en flammes, qui traversent le vent. Vengo a ver la resurrección de la luna. Mientras miro pasar los barcos, la humedad hace nidos y la carcoma anuncia una nueva devastación. Crujen las casas de los olvidados de la tierra, y yo vengo a ver la resurrección de la luna. Je viens voir la résurrection de la lune. Tandis que je regarde passer les bateaux, l'humidité forme des nids et la vrillette annonce une nouvelle dévastation. Les maisons des oubliés de la terre s'écroulent et je viens voir la résurrection de la lune. Los barcos abren el agua y yo me pregunto de qué hablarán en las cubiertas, en los camarotes, si alguno siente crujir en sus dedos el olor de la humedad de los olvidados de la tierra, cada vez que juegan con un trozo de pan. A mis espaldas, la ciudad corre, se infarta, devora trozos de cielo mientras reparte lluvia en viejos canastos. Les bateaux ouvrent l'eau et je me demande de quoi on parlera sous les couvertures, dans les cabines, si quelqu'un sent craquer dans ses doigts l'odeur de l'humidité des oubliés de la terre, toutes les fois qu'il joue avec un bout de pain. Derrière moi, la ville court, se congestionne, dévore des bouts de ciel, tandis qu'elle répartit la pluie dans de vieux paniers.
Señor, vengo a ver la resurrección de la luna y solo veo barcos enormes y negros como la muerte. ¿Dónde está la luna, Padre? Esto empieza a congelarse y oscurece. La ciudad corre, se infarta, mientras reparte lluvia en viejos canastos. Pero no llueve sobre mi rostro, pero no llueve sobre mis manos. Llueve en las casas húmedas, llueve en los patios sin luna, donde la ropa tendida no se termina nunca de secar. Seigneur, je viens voir la résurrection de la lune, et je ne vois que des bateaux énormes et noirs comme la mort. Où est la lune, mon père? Il commence à faire froid et il fait nuit. La ville court, se congestionne, tandis qu'elle répartit la pluie dans de vieux paniers. Mais il ne pleut pas sur mon visage, mais il ne pleut pas dans mes mains. Il pleut dans les maisons humides. Il pleut dans les cours sans lune, où le linge accroché n'a jamais fini de sécher. ¿Por qué le siguen pagando con sal a los más solos de la tierra? ¿Hay algo que no he comprendido realmente? ¿Alguien puede explicármelo de una buena vez? Traigan sus ábacos y pizarrones. La luna tarda en salir y un gemido de parto atraviesa esta tierra. Pourquoi on continue de payer avec du sel les laissés pour compte de la terre? Il y a quelque chose que je n'ai pas vraiment compris? Quelqu'un peut-il me l'expliquer une bonne fois pour toutes? Ils trimballent leurs bouliers et leurs ardoises d'écoliers. La lune tarde à se lever et un gémissement d'accouchement traverse la terre. Yo he venido a ver la resurrección de la luna y lo único que veo son barcos enormes, negros como la muerte, entrando y saliendo de la ciudad. Je suis venu voir la résurrection de la lune. Et tout ce que je vois, ce sont des bateaux énormes, noirs, comme la mort, entrer et sortir de la ville. Merci, bonne soirée, bonne nuit. Merci à la poésie partout. Ciao. Je réponds à nos matés avec carré, aux multiples pas collectionnés dans une journée, et à ton rire mon cœur de m'entendre mal prononcer les mots en guarani. Je repense à nos récits gardés dans le ventre, les tiens, que j'ai cueillis dans les silences. J'ai parcouru l'espace dilaté de mes origines, des impostures et des blessures. Sans légende, j'ai dû marcher longtemps pour venir te voir à vous. J'ai voulu savoir auprès de toi, est-ce que tu as connu Marangatu? Sais-tu qui est sa magnifique fille Kerana? Tss, tss. Tu m'as répondu avec les vents et tes yeux noirs. Tu m'as regardé un bon moment de loin pour mieux me dire « J'aime ta kunya ». Tu m'as caressé les bras
tout doucement, tu m'as coloré la peau. Je n'ai pas compris comment tu as fait ça. Ulvoti mi hovel, tu m'appelles par mon nom secret, me montre l'oiseau en train de se moquer de toi, toute ridée. Tu vois Pico, en train de chantonner, la petite vieille arrive, la petite vieille face des mots de vie mielleuses. C'était aussi ta façon d'invoquer ton père lorsque l'abandon s'est dissipé et que tu chuchotais Mokoi Elvinai Oikoshine Shiroga Shirere Kada Puhare. Dis-moi, Abu, Haikuira o Hekuaiko Puhare Pico? Comment nommer d'où je viens alors qu'il y a eu au moins 2 guerres et des morts sans nom, où ma mère a embrassé mon père, le genou se brouille. Où se font-elles les taches de nos yaguaretes? Où sont parties toutes nos richesses, nos larmes de joie, nos rires bruyants, nos vitamines? Où se glisse-t-elle notre maternité heureuse? Je t'ai vu rêver d'une métaphore pour t'expliquer ma naissance, pour pouvoir m'aimer, me dire Rohaiho je me cugne. Je viens te dire que j'ai pu redresser la scoliose. Elle est maintenant rendue de l'autre côté. Opaiteinya, Kainya, Uviraiya. La rivière a une maîtresse que nous respectons, à qui nous demandons la permission de couper ses plantes, la pénétrer, manger du poisson, s'imprégner de sa fraîcheur, créer de l'art. Nous demandons la permission, même si nous savons nager, nous demandons si elle le veut. Elle nous emporte, même si nous savons nager.